Сәлеметсіздер. Бүгін мен сіздерге жаңағы өзіміздің бателдің жаңағы Алтай биоцелді таныстырып кетуді жөн көріп отырмын. Міне біздің Алтай биоцел осындай жаңағы коробканың ішінде 60 капсула келеді. И ішінде жаңағы осындай өзінің қағазы да келеді. Ал енді бұл міне сар түсі бар. Бұл Алтай биоцелді біз қай кезде қолдануға ең дұрыс болады деп сұрайтын болсаңыздар, бірінші лимфа капспен немесе бауырдың сиропсы, ана сироп преапистархозия лиамблиозия ягайда, сол бауырдың фотосы бар. Сол жаңағы сироптарды қолданып, жаңа бирюзовый шайуши чайды қолданып, гельмент капс, лизгельмент деп біздің стоп паразит деген наборларымызды қолданып болғаннан кейін бізге ағзаға толыққанды жаңағы ағза генеральный уборкадан өтіп, яғни тазарту процестан өтіп болғаннан кейін бізге осы Алтай биоцел көмекке келеді. Алтай биоцел бізге жаңағы осы тазарту процестан кейін таптырмайтын керемет жаңағы витамин, керемет бізге подпитка болып табылады. Осы Алтай биоцел дегеніңіз кәдімгідей бидайдың жаңағы шырыны болып табылады. Қаншама жаңағы өзінің тағы қосымша шөптік бидай дәнінен жасалған қоспалары бар. Енді осы жаңағы Алтай биоцел біз қолданған кезде қандай-қандай әсерін тигізетінді мен сіздерге қысқаша өзіндегі мына қағазынан таныстыра кетейін. Бұл енді біздің клеткалық деңгейде мына ағзаға тез мына сар капсулаңыз сіңетті. Міне сар капсуланы біз таңертең кешке 2 мезгіл асу тамақтан 30 минут бұрын ішкен кезде сонда бұл капсула тез біздің клеткаларымызға қан арқылы барып сыңып, сосын кейін біздің жаңағы барлық ағзаларымызға өзіндік беруге тиісті түгел жаңағы витаминдік қасиеттерін беріп, бізде енді жаңа тазарту процестан кейінгі грибок болсын, е, бактерия болсын, е, паразиттан кейінгі жаңағы тазарту процестан кейін енді қайта біздің ағзамызға жаңағы ешқандай мына құрттардың қайта болмауына, ешқандай жаңағы улы заттардың жиналмауына, ешқандай жаңағы бактерия қайта қалыптасып қалмауына жаңағы жол бермей, одан сайын жаңағы бізге қорғаныс күшін жасайды екен. Сосын кейін жаңағы мына ауа райымыз мысалы жаман болып тұрған кезде, немесе жаңағы үлкен шахтасы бар, өте жаман жаңағы қолайсыз ауа райы бар жерге өмір сүретін болсаңыздар, онда соның барлығына бұл өнімдер өте жақсы сіздерге көмегін көрсетеді. Сырттың факторларына көрдіңіздер ма? Енді гормондық жаңағы дисбаланс дегеніміз қайда? Соның барлығын қалпына келтіріп отырып, біздің көру қабілетімізден бастатып, жаңағы қанттағы, жаңағы қандағы қанттың құрамы жоғары болып тұрса, соны төмен түсіріп, өзінің деңгейіне келтіріп, шаштың түспеуі, мына жаңағы тырнақтардың сыңғыш болмау, жалпы мына тердің біздің жақсы болуы дегеннің барлығына үлесін қосатын болады. Ал енді бұл біздің жаңағы Алтай биоцелдің кодсы 65-146. Қазіргі бағасы, бұл енді бір коробкада 60 капсула бар, е? 60 капсула бір айға жетеді бір адамға. Егер күнінде 2 мезгіл ішсе, таңертең кешке жаңағы лимфа капсы сияқты асу тамақтан 30 минут бұрын ішетін болсақ, онда бір айға жетеді. Ал егер жаңағы таңертең түсте кешке деп 3 мезгіл ішетін болсақ, 15 күнге жетеді. Онда 2 коробкасын алу керек. Ал 2 рет ішетін болсақ, 1 коробка 60 капсула бізге жетеді. Бағасы 4492 теңге. Бар болғаны 4492 теңгеге осыншама сіздер қабілетті арттыратын, осыншама емдік қасиетін беретін осы бателдің Алтай биоцелдерін алып қолдана аласыздар. Ем болсын, шипа болсын.